Nan dam cio hna maw? 2026 April ni 20 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Lai Ngun Ṭhabor ka si. Khuangli khuapawng kahdohnak ah SSPC ralkap thimi ruak le hliamtuar pawl mawṭaw pali in Kale khuapi ah an kalpi hna. Chinram Falam peng Khuangli khuapawng kahdohnak ah SSPC ralkap a thimi ruak pawl le hliamtuarmi pawl cu April ni 17 ah khan mawṭaw pali in Kale khuapi lei ah an kalpi hna kong tualchungmi le ralhmai thawnglaknak hrampi nih fehter in an chim. Tualchungmi pakhat nih cun April ni 33 in 17 tiang kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak i SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong biatak tein an tuah chih. Kaphnih kar kahdohnak ah hin SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah a thimi le hliamtuarmi pawl cu SSPC ralkap nih mawṭaw pali in Kale khuapi lei ah an kalpi hna i April ni 17 muilai ah khan Parte khua an phan tiah Lungmali Phosa a chim. A luancia April ni 33 ah khan Khuangli khuapawng i SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan cu Chin hriamtlai phukomh nih luhhnawh in an kah i April ni 14 ah an lak khawh. Cu hnu ah April ni 17 zing ah khan cu sakhan lei ah cun SSPC ralkap nih rallam an sial ṭhan caah kaphnih kar kahdohnak a fak ṭhan tiah theih a si. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat zong nih kaphnih kar kahdohnak a fak ngai i kanmah lei zong in nunnak liammi kan um ve. SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai. An milu zattu cu dikthlir in kan chim kho lo nain a thimi hi pahra leng an si lai ti kan zumh. Kaphnih kar kahdohnak a dih hnu zanlei sang ah SSPC ralkap a thimi ruak pawl le hliamtuarmi pawl cu mawṭaw pali in Kale khuapi lei ah an kalpi hna tiah Lungmali Phosa a chim ve. Tlangzar khua ah SSPC ralkap nih jet fighter in bomb an thlak ṭhan. Innlo rawkmi a tam. Chinram Falam peng Tlangzar khua ah April ni 18 zinglei suimilam 3 hrawng ah khan SSPC ralkap nih jet fighter in bomb an thlak ṭhan i tualchungmi an him nain innlo rawkmi a tam ngai kong tualchungmi hna sinin kan theih. Tlangzar khuami pakhat nih cun zinglei suimilam 1 hrawng ah khan Wainṭhawl vanlawng pakhat in sau ngai a hel i khuami hna cu kan zaam dih. Cu hnu ah zinglei suimilam 3 hrawng ah khan jet fighter pakhat in bomb an thlak hi a si. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo nain inn 10 hrawng a rawk i cu chungah inn pahnih hi cu fak ngai in a rawk tiah Lungmali Phosa a chim. Tlangzar khua hi SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah voihnih tiang tualchungmi hna umnak inn an khangh cang i jet fighter in voihnih tiang bomb an thlak cang tiah kan theih. Chinram cozah biaceihzung le Zotung Federal Council tonbiaruahnak an ngei kho. Chinram cozah biaceihzung in ṭuanvo ngeitu hna le Zotung Federal Council in ṭuanvo ngeitu hna cu Zotung ram hmun pakhat ah tonbiaruahnak an ngeih kong theih a si. April ni 15 ah khan tonbiaruahnak an ngeih hi a si i 2026 2027 kum caah pehzulh in an ṭuan dingmi rian kong le biaceihnak phunglam kong he pehtlai in ceihmainak an ngei kho hna tiah theih a si. Atu bantuk tonbiaruahnak hi Chinram cozah biaceihzung le pengtlang biaceihzung kar ah i zumhnak a um i pehzulh in rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga a biapi ngaimi a si. Cucaah kan i tinh bikmi cu pehzulh in hmailei i rian kan ṭuanṭi tik zongah kan i pehtlaihnak a feh chin lengmang khawhnak ding caah a si, tiah Chinram cozah biaceihzung in Mai Miriam Cungpai nih Chinland Channel ah a chim. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinram cozah biaceihzung in biaceih bawi zik Pu Heng Cin, biaceih bawi Mai Miriam Cungpai, biaceih bawi Pu Benjamin le Zotung Federal Council in ṭuanvo ngeitu hna an i tel kho tiah theih a si. Phakan peng ah SSPC ralkap meithal kahmi khennak in Chinmi ngakchia pakhat a nunnak a liam. Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhin khua le Malang khua ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in meithal an kah i Chin miphun ngakchia pakhat a nunnak a liam kong theih a si. April ni 19 deilei suimilam 4 hrawng ah khan Lungkhin khua le Malang khua ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in meithal an kah ruangah Chin miphun kum li ngakchia pakhat a nunnak a liam tiah Kachin kahdohnak kong a langhter lengmangtu Lungjung LAN nih a thanh. Cu bantuk ṭhiam in Phakan Strategy Hill ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah Mawkaling khuami pakhat a nunnak a liam. Kachin ramkulh chungah SSPC ralkap an kuttang Pyitusi pawl le KIA ṭangṭi phukar ah pehzulh in kahdohnak a fak i SSPC ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai ruangah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamhme hriamngan le cunglei kahdohnak pawl biatak tein an tuah tiah theih a si. KIA ṭangṭi phu nih SSPC ralkap sakhan pahnih an lak chap. SSPC ralkap 15 leng an thi i hriamnam tam ngai zong an lak chih. Kachin ramkulh Tanai peng Hukang hmunram chung i a ummi Warazut Pitusit sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu nih kahdoh in an lak khawh hna i SSPC ralkap 15 leng an thih pinah hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong Kachin thawnglaknak hrampi nih nizan April ni 19 ah an chim. April ni 18 zing ah khan Tanai peng Hukang hmunram chung i a ummi SSPC ralkap kuttang Warazut Pitusit sakhan pawl cu KIA le ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i Wela sakhan le Khalangkaung sakhan tiin a dihlak fonh sakhan pahnih an lak khawh chap tiah theih a si. KIA ṭangṭi phu nih kahdoh in an lakmi Wela sakhan le Khalangkaung sakhan ahcun SSPC ralkap lei in a thimi ruak 15 le hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh. Tanai peng chungah SSPC ralkap le KIA ṭangṭi phu kar ah pehzulh in buaibainak a fak chin lengmang i zeitik caan paoh ah kaphnih kar kahdohnak a chuak kho ṭhanmi a si tiah Kachin thawnglaknak hrampi nih cun an chim chap. Leke sakhan la kahdohnak in a zammi SSPC ralkap pawl an kah ṭhan hna i minung pasarih an tlaih chap hna. Mon ramkulh Bilin peng Leke sakhan la kahdohnak in a zammi SSPC ralkap pawl cu KNLA le ṭangṭi phu nih pehzul in an kah hna i SSPC ralkap pasarih an tlaih chap hna kong Bilin peng thawngzamhnak nih nizan April ni 19 ah an thanh. April ni 14 ah khan Bilin peng Leke sakhan la kahdohnak in a zammi SSPC ralkap pawl cu Karen National Liberation Army KNLA, Karen National Defense Organization KNDO, All Burma Student Democratic Front le ṭangṭi phu nih pehzul in an dawi hna i an kah hna caah SSPC ralkap pasarih an tlaih hna. Meithal zun hnih zong ṭangṭi phu nih an lak chih khawh tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia April ni 33 zongah khan Bilin peng Leke sakhan cu KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih kahdoh in an lak khawh i sakhan la kahdohnak in a zammi SSPC ralkap pawl cu an dawi hna i an rak kah hna caah SSPC ralkap pasarih an thi i Deputy Battalion Commander pakhat tel in minung pahnih an rak tlaih hna. Leke sakhan cu hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap bawizik Min Aung Hlaing Battalion Commander a rak si lio in umhmun an rak khuarnak sakhan a si i ralkawng he pehtlai in a biapi ngaimi sakhan pakhat zong a si tiah Bilin peng thawngzamhnak nih cun an langhter. Chawpengko peng ah thlichia hrang i inn 300 hrawng a rawk. Bago ramṭhen Cawpingkauh peng chungah a luancia April ni 17 ah khan fak ngai in thlichia hrang i khua pathum in umnak inn 300 hrawng a rawh kong tualchung mi nih an chim. Fak ngai in thlichia hran ruangah Cawpingkauh khuapi in meng hnih hrawng aa hlatnak hmun i a ummi khua pathum, Changwah khua, Myukai khua le Kawte khua in tualchung mi hna umnak inn 300 hrawng a rawk. Cu bantuk ṭhiam in April ni 18 zanlei suimilam 3:15 hrawng zongah khan suimilam 2 chung hrawng fak ngai in thlichia hrang ṭhan tiah theih a si. Thlichia hran pinah fak ngai in ruah zong a sur i khua pathum in umnak inn 300 hrawng a rawk. Cu chungah inn cheukhat cu a ningpi in aa rawk i cheukhat inn tu cu a cung khuh lawng a rawk tiah tualchung mi nih cun an chim. Atu bantuk in thlichia hran ruangah hin tualchung mi mino cheukhat nih hliamhma an tuar i minung 700 hrawng cu a himnak inn pawl le phungki sianginn ah an i dor hna i Joral in bawmhchanh an herh tiah theih a si. Yangon Mawlamyine lampi ah mawṭaw pahnih an i pah i phungki pariat tal in minung 11 an thi. Ngawn ramkulh Tachung peng Yangon Mawlamyine lampi cungah mawṭaw pahnih hmaitonh in an i pah i phungki pariat tal in minung 11 an thih kong Tachung peng chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. April ni 18 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan Tachung peng Yangon Mawlamyine lampi cung mengtung nambar 104 105 pawng ah khualtlawngmi hna citmi mawṭaw le phungki pawl citmi mawṭaw hijack cu hmaitonh in an i pah tiah theih a si. Mawṭaw pahnak ruangah hin phungki paruk le khualtlawngmi pathum tiin an dihlak fonh minung pakua cu hmakhatte ah an thi i Sizung kan phakpi hna hnu ah minung pahnih an thi chap. Cu pinah phungki cheukhat le khualtlawngmi cheukhat tiin an dihlak fonh minung pariat nih hliamhma an tuar i Kachong khuapi sizung ah an thlop hna lio a si tiah Saṭha bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling.